Governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, hamutuk ho ekipa Komisaun Téknika Apoiu, kuarta ne'e observa kampu sira iha Dili laran hodi realiza jogu entre komunidade nasaun ne'ebé ko'alia lian portugés ka CPLP. Kampu ne'ebé ekipa sira vizita no haree besik ninia kondisaun mak Estádiu Munisipál, kampu iha Becora, jináziu, kampu voleiból, vólei praia, kampu ténis no basketeból. Ohin vizita ida-ne'e, esplikasaun husi tékniku sira, enjeñeiru sira husi Ministériu da Juventude Desportu nian ba sira hotu. Ami esplika katak iha próxima semana prosesu la'o ona para halo reabilitasaun ba ita-nia estádiu ida-ne'e, hodi prepara ba jogu abertura. Prosesu konstrusaun ida-ne'e, Ministériu da Juventude Desportu servisu hamutuk ho Ministériu do Planeamentu, inklui ho ADN sira ne'ebé maka agora daudaun halo ona verifikasaun ba kustu ne'ebé maka ita presiza atu halo reabilitasaun. Kona-ba orsamentu, nia dehan parte Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál mak hatene liu tanba verifikasaun kustu mai husi ajénsia referida. Nia informa prosesu reabilitasaun ne'ebé la'o hela mak jináziu, kampu ténis no vólei praia. Durante vizita, SEAK esplika ba ekipa kona-ba fatin seluk ne'ebé preparadu hodi halo reabilitasaun. Vizita loraik nian mak sei haree besik otél sira hanesan Hotel Timor, Ramelau, Golgota, Timor Plaza, Palm Spring, Novo Turismo no Beach Garden.